yang hareup saha ba'duhum sawareh maranehna ahli surga ba'du ahlil jannati tegesna sawarehna pangeusi surga ala ba'din kasawarehna deui yatasaaluna halna gunem catur maranehna amma ngeunaan perkara marra anu geus liwat eta perkara bihim kamaranehna fid dunya baheula di dunya qala ngomong saha qailun anu ngomong minhum di maranehna ahli surga omonganana inni sanyanyana kaula kana eta aya li eta tetep pikeun kaula qarinun saha qarinun babaturan sahibun tegesna babaturan yunkiru anu ingkar manehna al-ba'sa kana ayana dihudangkeun ti kubur yaqulu ngomong eta babaturan lika kaula tabkitan karena ngawaweleh omonganana ainnaka nahasanya nyana anjeun laminal musaddiqina eta estu tisawarehna jalma-jalma anu ngabenerkeun bil ba'si kana ayana dihudangkeun ti kubur aidza mitna
jeung geus aya urang turoban eta taneuh wa idhaman jeung tulang taleng ainna nahasanya nyana urang fil hamzataini eta tetap dina dua hamzah fis salasati dina anu tilu naonana mawadhi'a sapirang-pirang tempatna ma'ari perkara taqaddama anu geus diheula eta perkara lamadinuna eta estu sapirang-pirang anu dibalas majziyuna tegesna sapirang-pirang anu dibalas wa muhasabuna jeung sapirang-pirang anu dihisab angkara geus ingkar eta babaturan zalika kana itu dihisab aidan deui qala ngomong sahadzalikal qailu itu anu ngomong di ikhwanihi kadulur-dulurna eta qail anu aya di surga omonganana hari marane muttali'una eta sapirang-pirang anu ningali ma'i sarta kaula itu babaturan fayaquluna maka ngomong maranena dulur-dulur anu aya di surga omonganana la moal la moal ningali fattala'a maka ningali sahadzalikal qailu itu anu
ardi wal jannati dina sawareh pirang-pirang loster sawarga faro'ahu maka ningali eta si qail ka eta babaturanana anu teu iman ayro'a tegasna ningali si qail qarinahu kabat baturanana si qail anu teu iman fi sawail jahimi dina tengah-tengah neraka jahim di wasatin nari tegasna di tengah-tengah neraka qala ngomong eta si qail lahu ka eta si qarin tashmitan karena puas tallahi demi Allah insanya nyana kalakuan mukhaffafatun alilafadin eta anu ditakhfif minas saqilati ina saqilah kita eta meh-mehan anjeun qarabta tegasna meh-mehan anjeun latur dini eta estu nyilakakeun anjeun ka kaula latuhlikuni tegasna estu nyilakakeun anjeun ka kaula bi'ilwaika ku nyasarkeunana anjeun walaula ni'matu rabbi jeung cacak-cacak lamun teu aya ari kanikmatan pangeran kaula alayya ka kaula bil imani ku iman eta maujud lakum tu maka tangtu aya kaula minal muhdharina eta tetep di sawarehna jalma-jalma anu dihadirkeun
ma'aka sarta anjeun fitnari dina neraka wa yaqulu jeung ngomong saha ahlul jannati ahli surga omonganana apa nahnu naha maka henteu ari urang sararea dimayitina eta tetap sapirang-pirang anu maot illa mautatana angin mautna urang al-ula anu kahiji ayillati tegasna anu fid dunya di dunya wa ma nahnu yang henteu ari urang sararea bimu'adzabina eta sapirang-pirang anu disiksa huwa hari itu omongan istifhamu taladzudin eta istifham eta istifham taladzud tegasna ngeuneunahan wa tahaddusin jeung nyaritakeun bi nikmatillahi ta'ala kana nikmat Allah ta'ala min ta'bidil hayati tina langgengna hirup wa adamit ta'dzibi jeung teu ayana siksaan inna hadza sanyana ieu alladzi anu dzukira geus ditutur eta alladzi li ahlil jannati pikeun ahli surga lahuwa eta estu ari itu Allah eta estu ari itu hada al fauzu eta kabagjaan al azimu anu pohara agungna limisli hada pikeun misil ieu fal ya'mal maka kudu amal sa'al amiluna jalma-jalma anu amal
ngajauhkeun naon yuqalu diomongkeun lahum kamaranehna naon zalika itu dauhan waqila jeung sakaol mah hum ari maranehna ahli surga yaqulunahu eta ngucapkeun maranehna kana itu dauhan wallahu a'lam bissawab ilal marji wal ma'ab. Nadham buya dibuka. Nadham buya. Halaman 87 jajaran kahiji tihandap 87 jajaran kahiji tihandap halaman 87 jajaran kahiji tihandap. Bismillahirrahmanirrahim. Kadong kapan hedni pasca salapana sana osba da'al qahmud wahbijilna. Jadi anu kasalapan nu ngabatalkeun kana puasa nyata kadongkapan head keur puasa tuluy head maka batal puasana. Katos mangating saha nu head mangating aya pabagat nu head aya khusus isi. Jadi kalau perempuan sedang puasa lalu datang bulan ya datang bulan maka batal puasanya. Atau nipas mengating ya darah nipas sedang puasa lalu nipas maka batal puasanya. Sareng deui babarnuka olohna sanos tedi sarengan basuh babarna. Kemudian yang ke-10 yang membatalkan puasa adalah melahirkan. Mengating apa mengating? Siapa yang melahirkan mengating? Perempuan. Itu ya, perempuan itu hebat, berani melahir. Siapa yang berani melahirkan mengating? Perempuan. Ada laki-laki yang berani melahirkan? Oh, pengorbanan perempuan luar biasa. Maka kita harus memuliakan para perempuan. Ma akraman nisa illa karim wa ma ahanan nisa illa laim. Ya, tidaklah memuliakan kaum wanita kecuali orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. Jadi kita nggak boleh mengating, menyepelekan ya kepada kaum wanita, muliakan mereka ya. Istrinya, istri-istri kita muliakan. Jangan kita hina mereka, jangan kita sepelekan mereka. Ma akraman nisa illa karim. Wa ma ahanan nisa, dan tidaklah menghina kepada kaum wanita illa laim, kecuali orang yang buruk, yang tidak baik ya. Pengorbanan seorang wanita lebih besar daripada pengorbanan seorang laki mengating. Gak ada laki-laki yang sanggup
hamil. Ada nggak mengating? Nggak ada. Ada laki-laki yang sanggup apa melahirkan? Tidak ada. Ada laki-laki yang sanggup menyusui? Tidak ada. Ini pengorbanan seorang wanita. Kita harus memuliakan, ya, muliakan kaum wanita dengan yang diperintahkan oleh Allah. Bahkan mengating kata guru kita, kata Buya radhiyallahu anhu, jika seorang wanita sedang mengeden, tahu mengeden mengating? Ngahejeun, rek ngaluarkeun orok. Ketika seorang wanita ngeden mau mengeluarkan apa? Seorang bayi, maka hukumnya wanita tersebut hukumnya 2/3 mati, 1/3 hidup. Hukumna eta awewe teh 2/3 maot, 1/3 hirup. Ketika wanita sedang ngeden mau melahirkan seorang bayi. Artinya bagaimana? Kalau wanita sedang ngeden mating, sedang ngahejeun, rek ngaluarkeun orok, tuluy mere duit ka urang, mere 1 juta, nu jadi ngan 1/3na, 2/3 nama teu jadi. Naon sababna? Di hukuman maut. Tah itu pengorbanan pamajikan teh, ya. Urang sing nyaah ka pamajikan teh, tong polotot ka pamajikan teh. Oh, sing nyaah, ya. Pengorbanan awewe teh luar biasa, ya, itu. 2/3 maut dihukumina 1/3 hidup. Itulah pengorbanan seorang istri. Maka kita harus memuliakan mereka sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Orang yang paling baik dari kalian adalah orang yang paling baik terhadap keluarga, yakni istrinya. Tuh, orang yang baik itu orang yang baik terhadap istrinya. Muliakan istri kita, ya. Ngerti-mading? Itu kumaha geus maot mah. Doakeun we geus maot mah, ya, gitu. Kemudian sing sangat haja bobor dinten Ramadan tawahilak niat wengi Ramadan maka kena wajib imsak ka anjeunna saban-saban dina sakantun din. Siapa yang sengaja buka puasa mating, sengaja buka, sengaja ini ngahaja we barang daha, ngahaja ngopi isuk-isuk teh bari sehat, bari daya ngahaja udud, udud isuk-isuk udud tadi ngahaja, lain poho, lain udur, lain gering. Pan diantarana nu teu wajib puasa teh jelema nu gelo teu wajib, nu gelo mah teu wajib. Jadi nu gelo mah teu puasana teh teu doraka. Babari hayang teu doraka teu puasa mah gelo jadinya, ya. Nu gelo mah teu wajib jeung teu doraka deui. Ya, ieu mah gelo henteu, gering henteu. Ya. Naon atuh ieu teh udurna? Nah, kade ya. Kalau orang sengaja buka pada bulan Ramadan, dinten Ramadan, pada hari Ramadan, atau dia lupa terhadap niat malam malam kusabab peuting teh teu ngilu taraweh, dia biasa teh niat teh dina taraweh, dina keur beres taraweh teh niat, ieu poho teh niat teu ngilu taraweh, atuh poho teu niat, apal-apal ingat-ingat geus subuh, aduh can niat peuting teh. Mata nu kitu, maka wajib imsak ka anjeunna dina saban-saban dina sakantun dintenna. Maka wajib dia tidak boleh
Terus dapeting ieu, penting teh teu niat. Tadi malam kita nggak niat nih, pokoknya kan tidak sah sok puasanya. Atuh dahar we sekalian, teu kengeng ya. Tidak boleh ya. Ya, tidak boleh. Kalau orang bulan puasa dia lupa niat pada malam hari, ya, ingat-ingat subuh mengeting, maka wajib imsak, tetap dia wajib menahan diri dari segala yang membatalkan puasa dan wajib diqadha nanti puasanya. Maka kepada yang ada di masjid itu diingatkan, ya, waktu sahur berapa menit lagi, imsak berapa menit lagi, juga jangan lupa bagi yang belum niat ya harus diingatkan, ya, takutnya ada yang lupa belum niat itu, maka dianjurkan diingatkan. Baru bagi yang belum niat dianjurkan niat puasa. Bisa jadi ada yang lupa ya, tidak berniat ya. Orang yang lupa niat pada malam Ramadan niat puasa pada malam Ramadan, maka dia wajib imsak. Bagi orang yang sengaja buka pada bulan Ramadan, dia wajib wajib imsaknya. Artinya dia harus seperti orang yang berpuasa, padahal tidak puasa. Siga nu puasa we gitu, wayahna we kudu siga nu puasa. Itu teu meunang peda ayeuna geus batal, dibatalan deui tuluy batal. Itu kene wajib imsak ya, itu. Kitu deui kajal manu yakin Ramadan poe kati lupuluhna bulan Sya'ban. Begitu juga kepada orang yang yakin bulan pada tanggal 30 bulan Sya'ban. Penting mah teu yakin pas isuk-isuk, wah ieu aya pengumuman penting teh di pamarentah yen ayeuna teh tanggal 1 Ramadan. Mangkane can niat. Mangkane geus biar teh geus barang tuang. Tetap wajib imsak gitu ya. Jadi yang membatalkan puasa harus kita jauhi. Itu yang membatalkan secara zahir. Sekarang yang membatalkan secara batin, yakni yang membatalkan pahala puasa. Apa mengating yang membatalkan pahala puasa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menjelaskan ya, di dalam hadisnya Rasulullah mengatakan khamsun yuftirnas shaim. Khamsun yuftirnas shaim. Ada 5 perkara ini dapat membatalkan pahala puasa. Dia puasa hanya mendapatkan lapar dan haus, tapi dia tidak mendapatkan pahala, tidak mendapatkan kemuliaan dari Allah. Kenapa? Karena dia melakukan sesuatu yang membatalkan pahala puasa. Di antaranya yang pertama al-kadzibu, dusta. Ya, dusta, bohong, ya, ngabohong. Ngabohong teh goreng, teu alus teh goreng. Jeung jelema tukang ngawadul mah beungeutna teh rujit teh teu hayang ningali. Orang kalau berbuat bohong udah nggak ada muka, mukanya itu nggak bersinar, bukan nama rujit ya, kelihatannya itu jelek aja. Kalau orang suka dusta ya, maka jangan dibiasakan anak-anak kita dusta. Kita pun jangan membiasakan kita dusta, bohong. Mengating namutnya motor kayak diuihkeun saminggu, naik ke saminggu eueuh nu mulangkeun. Nah, kade ya,
Ini yang banyak terjadi kita ini, di antaranya kita suka meminjam-minjam. Janji saminggu, 2 minggu, sabulan. Eueuh caritana. Jempe we. Ai jangjina saminggu, ai geus saminggu eueuh. Sugan ngelong, sugan nyarita, sugan ngawea, punten mengating. Abdi teu tiasa acan tiasa nguihkeun mengating. Teu kitu. Nah, hati-hati itu, dusta itu. Bohong itu akan membatalkan pahala puasa. Hati-hati ya. Maka bermaksiat itu dilarang oleh agama. Ya, di luar Ramadan atau di dalam, hanya di dalam Ramadan harus lebih kita menjauhi kemaksiatan, harus lebih aujab. Kalau di luar Ramadan wajib kita meninggalkan maksiat, tapi kalau di bulan Ramadan aujab, lebih wajib kita meninggalkan maksiat. Atas mati ya, kalau di luar Ramadan kita wajib meninggalkan maksiat. Ya, maksiat ini jangan kita lakukan ya, membahayakan. Berbahaya. Perbuatan kemaksiatan itu berbahaya untuk diri kita, untuk keluarga kita, untuk negeri kita juga. Karena yang mengundang kemurkaan Allah dan adab Allah adalah kemaksiatan yang berturut-turut, yang terus-terus maksiatnya itu, tidak henti-hentinya maksiat. Bahaya itu. Nih, jaga lisan kita. Maka di antara tanda orang munafik, orang yang tidak disukai oleh Allah, orang yang tidak diridhoi oleh Allah, tanda orang munafik itu yang pertama, idza haddatsa kadziba. Jika apabila dia berbicara maka berdusta. Itu dusta, omongan dusta itu, ucapan dusta itu tanda orang munafik. Maka kalau kita berdusta, berarti kita sudah daftar menjadi orang munafik. Nah, ya, tanda orang munafik adalah kalau berbicara suka apa mengerti? Dusta. Hati-hati, jangan ya. Baik kita dusta secara main-main atau dusta secara serius, jangan ya. Mangating terus dugi ka mana, terus di jalan pada hari imah keneh ngawaduh tah. Eta teh geus loba anu kitu teh. Geus dugi ka mana, geus asup kana tol, padahal can asup-asup aja ka tol. Doraka teh. Eta kalau kusabab geus biasa ngawaduh, jadi haroream hese rek teu ngawaduh teh. Hati-hati ya. Jangan kita sampai membiasakan berbuat dusta. Ucapan dusta ini membatalkan kepada pahala puasa. Mengating gaduh beas, aduh punten teu gaduh, padahal aya di beas imah mari. Waduh tah. Beak tah ganjaran puasa poe eta. Teu aya ganjaran. Yang kedua wal ghibah. Nah ini penyakit semua ini. Ghibah, menceritakan kejelekan saudara kita, ya, orang lain. Nyaritakeun kagorengan batur. Itu mengating ghibah ini mengating penyakit seluruh manusia. Bahkan bukan hanya orang yang tidak mengerti, bahkan kadang-kadang orang yang mengerti pun, yang tahu itu ghibah haram, masih terpleset di dalam ghibah. Bahaya ya ghibah. Hese pisan ninggalkeun. Hese ninggalkeun ghibah. Ya. Maka kalau kita ngobrol, lihat-lihat dulu orangnya. Kalau dia tukang ghibah jangan dah, udah. Mendingan menyendiri. Ya, kita baca Quran, kita baca salawat agar kita selamat. Yang kedua, ghibah. Ghibah itu menggunjing, menceritakan keburukan orang
meskipun memang terjadi, memang dia itu seperti itu, sanajan kitu teu meunang dicaritakeun ka gorengan batur. Sanajan nya manehna teh kitu, teu meunang dicaritakeun. Ya. Jadi jaga lidah kita daripada ghibah ya. Ini yang diceritakan oleh Rasul, ini mulut. Pekerjaan mulut ya. Bohong mulut pekerjaannya. Ghibah mulut juga. Maka mulut ini luar biasa. Kalau baiknya enggak tanggung, kalau buruknya pun enggak tanggung ya. Teu kagok. Lamun hadena ieu letah teu kagok mati. Maca sholawat zikir teu kagok, jadi ganjaran, jadi kemuliaan. Tapi lamun goreng nage teu kagok mati. Lalu kita ada ganjaran sok puasa leungi gara-gara ngupa. Begitu orang buka puasa, pek teh ngobrol. Si anu aing mah karek ke puasa geus leungit teh ganjaran teh. Nyaritakeun kagorengan batur. Maka yang paling selamat yaitu diam. Diam. Lamun rek ngobrolkeun nu manfaat. Ulah make nyaritakeun batur nya. Ngobrolkeun nu manfaat. Wan namimah. Yang ketiga an-namimah, mengadu-ngadu supaya parasea jelema teh. Si A jeung si B sina pasea gitu. Nauzubillah min dzalik. Ini namimah pekerjaan apa? Lidah. Namimah pekerjaan lidah, mengadu-ngadu sina parasea jelema teh. Nauzubillah min dzalik. Wal yaminul kadzibah, yang keempat sumpah palsu. Ini semuanya yang empat ini pekerjaan apa? Lidah semua. Masya Allah. Rasul menjelaskan ini yang kebanyakan yang membatalkan pahala puasa ini gara-gara pekerjaan lidah. 4 perkara ini lidah semua. Bohong pekerjaan lidah. Ghibah pekerjaan lidah. Namimah pekerjaan lidah. Sumpah palsu pekerjaan lidah. Ading tuh piade sabaraha 100.000 atau kirangan aduh ti dituna ge 100.000 padahal geus setengahna nyokotna teh. Nah waduh dah komo make demi Allah, aduh demi Allah ajual pangeran karena menang untung kade. Hati-hati ya, jangan berani-berani kita sumpah palsu demi Allah ya. Asli amin. Apa tataga imah maghrib dah hasum tah kade geus kawan tah ya geus waduh sumpah palsu keur mah sumpah teh sumpah palsu teh haram tuluy dina Ramadan euy waduh lebih bahaya deui orangana ya. Yang kelima wan nadru bi syahwatin, dan melihat dengan syahwat. Melihat istri sendiri maka tinggal loh. Kalau menimbulkan syahwat meskipun kepada istri pribadi, istri sendiri itu membatalkan puasa. Apalagi kepada istri orang lain. Awewe batur ditinggali dulu timbul syahwat. Wah, geus madoraka. Tuluy batal ganjaran puasa. Itu nya. Nah, ini 5 hal yang membatalkan pahala puasa ya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjelaskan di dalam Al-Qur'anul Karim surat As-Saffat, Allah menjelaskan wa indahum qasiratut tarfi 'ain. Masyaallah. Nanti mudah-mudahan kita semua menjadi ahli surga. Menjadi ahli surga, menjadi ahli surga bighairi hisab, bighairi hisab, bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Mengating ini Quran sedang menjelaskan sifat bidadari ahli surga. Di antaranya bidadari ahli surga itu matanya itu mengating tidak bisa melihat kepada suami selain suaminya, tidak bisa melihat kepada selain
suaminya. Yang dilihat itu suami. Masya Allah. Luar biasa. Namun di dunia mah bisa luak lieu kan lu sejen mati. Awewe di dunia mah bisa luak lieu kanu komo ayeuna mah ya medsos wah, ruksak we. Beki ruksak. Beki loba ayeuna banyak sekarang yang rumah tangganya hancur, rumah tangganya rusak gara-gara medsos tah eta. Gara-gara HP tah, pek-pek HP nu kitu tah. Ngaruksak kana rumah tangga pek-pek nu kitu mah. Tong nyepeng HP tah, jadi rusak rumah tangga, ya. Gara-gara nyepeng HP rusak rumah tangga nu kitu tong dikukut tah HP-na, pek-pek nu kitu mah HP-na, itu. Nah, ini nanti di surga itu bidadari itu mereka tidak bisa memandang kepada selain suaminya. Yang terlihat itu suami, nggak bisa lah memandang selain suaminya. Li husnihim, karena gantengnya itu suami di sisi mereka. Inun cureulek socana mangati henteu sipit teu naon deui teu bolotot kitu henteu. Pokona mah soca yang terindah. Soca yang terindah, nah itulah socanya atau matanya indah, tersipit, tebolotot gitu, ya. Pokoknya mah anu indah, inun, ya. Seolah-olah di dalam warnanya itu warna telur itu burung kasuari yang ditutupi oleh biroisi dengan bulunya. Warnanya itu, warna kulitnya bidadari itu yaitu putih ke kuning-kuningan. Wah, geus pokona mah. Pokona menupang indah-indahna we lah. Warna nupang indahna, soca nupang indahna. Itu bidadari. Itu kitu mengating ke di akhirat, ya. Di dunia mah kitu-kitu keneh we mengating, ya. Hejo jalur. Ya, gitu mengading ya. Gitu. Tuh gitu cenah ibu-ibu sing jadi bidadari ibu teh di akhirat. Ya, kumaha anu hayang jadi bidadari? Tah jelema nu jadi bidadari ke di akhirat awewe nu takwa ka Allah, ya. Awewe nu takwa ka Allah di dunia. Nah, eta jadi ratu bidadari ke di akhirat. Jadi ratuna mangating, jadi rajanya bidadari. Bahkan kecantikannya, ya, perempuan ahli surga yang dari dunia menjadi ahli surga itu 70 kali lipat kecantikan bidadari yang ada di surga. 70 kali lipat. Wow, masya Allah, tabarakallah, luar biasa. Itu diantara sifatnya ahli surga nanti di surga. Nah, ini pentingnya kita menundukkan pandangan, ya, apalagi lagi puasa. Jangan segala kita lihat, ya. Itu ada apa dalam menundukkan pandangan, ya. Dikatakan oleh Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu, orang kalau dia dapat menundukkan pandangan akan mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Kemuliaannya apa? Di antaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innan nadra ila mahasinil mar'ah sahmun masmumun min sihami iblis." Sesungguhnya melihat kepada, ya, kecantikan seorang perempuan, ini maksudnya yang haram, ya, yang haram, melihat sengaja, melihat mengaji ngahaja ningalina, melihat dengan sengaja perempuan yang haram itu adalah sahmun masmumun, adalah satu sahmun. Apa sahmun? Panah, jamparing, masmumun yang diracuni. Itu di dalam panah tersebut ada racun min sihami iblis, dari panahnya
iblis. Jadi kalau kita nih sedang lihat yang haram, langsung dipanah oleh iblis mata kita. Ya, kita nggak sadar mata kita dipanah oleh iblis dengan panah yang diisi dengan racun. Panahnya penuh racun. Racunnya itu maksiat nanti. Ingat penasaran. Dulu ya panjang kali teh. Akhirnya rusak we rumah tangga anak. Tah eta. Mimitina tina pandangan. Awalnya dari pandangan. Kemudian faman tarakaha. Siapa orang yang meninggalkan itu pandangan yang haram, ya, siapa orang yang meninggalkan pandangan yang haram ada karena mengharap ridho Allah, ya, diajlillah, karena mengharap ridho Allah, adzaqahullahu ta'ala ta'ma ibadatin tasurruh, maka Allah akan memberikan rasa nikmatnya ibadah kepada orang tersebut. Nikmat sholat, nikmat ngaji, nikmat ibadah, nikmat baca Quran, nikmat wiridan, nikmat. Nah itu berkah apa? Berkah menjaga pandangan dari sesuatu yang haramkan. Jadi akan terasa nikmat sholat tarawih mengating nikmat, ya. Baca Quran nikmat, puasa nikmat, ya mah dahar we nikmat teh, hees we nikmat teh. Ya, ibadah akan terasa nikmat, akan terasa ringan, dan bukan hanya terasa ringan, akan terasa nikmat. Berkah apa? Berkah menjaga pandangan, penglihatan dari yang diharamkan oleh agama. Masya Allah, tabarakallah. Itu salah satu daripada apa? Daripada gunanya, manfaatnya jika kita meninggalkan pandangan yang haram. Ya, kalau kita bertemu yang haram, tundukkan pandangan kita. Ya, nanti Allah akan memberi hadiah kepada kita rasa nikmat di dalam ibadah. Betah ibadah teh mading, wiridan betah, maca Quran betah, salat teh betah. Nah itu terasa nikmatnya ibadah ketika seseorang menjaga pandangan dari yang diharamkan oleh agama. Ketika dia tidak menjaga pandangannya yang diharamkan oleh agama, hilang rasa nikmat ibadah. Hilang rasa nikmat sholat, nggak ada rasanya. Nikmat sholat rasanya berat, beban. Duh panggil deui taraweh ya, aduh haroream tuh. Ya, baca Quran berat, tidak terasa nikmat. Wiridan berat, amal soleh berat, tidak ada rasa nikmat di dalam melaksanakan ibadah. Dicabut rasa nikmat ibadah oleh Allah sehingga terasanya berat dan terasanya menjadi beban. Kenapa? Karena dia tidak menundukkan pandangan dari yang diharamkan oleh agama. Meskipun gambar itu pengaruhnya dicabut nanti. Kalau kita sering lihat gambar yang haram menurut agama, buka-buka aurat kita lihat terus tiap hari, rutin tiap hari 2 jam, 3 jam kita lihat gambar-gambar yang membuka aurat, itu dicabut nikmat ibadah oleh Allah. Teka rasa, rasaan nikmat doa, wiridan, karasana, rasa. Tidak ada rasa nikmat di dalam ibadah. Kenapa? Karena melihat gambar-gambar yang dilarang oleh agama. Hati-hati kita, ya. Melihat gambar-gambar apa di Facebook yang diharamkan, tapi ini yang diharamkan, ya. Yang buka-buka aurat di HP, bahkan di televisi, ya, di medsos. Itu kalau kita terus sering, hilang nikmat ibadah, tidak akan ada, dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat ibadah. Kenapa? Karena kita tidak menjaga pandangan kita. Hati-hati ya. Itu. Jadi kalau kita ingin merasakan nikmatnya ibadah, jaga pandangan kita dari memandang sesuatu yang diharamkan oleh
agama. Baik secara langsung dengan orangnya begini, atau dengan gambar-gambar yang membuka aurat, yang mengundang syahwat, yang dilarang oleh agama. Kemudian Al-Imam Ghazali menjelaskan tentang perihal bagaimana agar sempurna puasa kita. Ini berapa hari lagi puasa, Mading? Kurang lebih 11 hari lagi, sekarang tanggal 9. Ya Allah, bentar lagi kita tinggalkan bulan Ramadan, mati. Kita ini akan memasuki fase yang ketiga, 10 hari yang akhir dari bulan Ramadan. Nabi SAW sering saya jelaskan, apabila datang bulan Ramadan, beliau bersungguh lebih-lebih, ya, bersungguh-sungguh di dalam melaksanakan ibadah, lebih giat lagi. Tapi ketika masuk 10 yang akhir dari bulan Ramadan, lebih giat lagi Rasulullah SAW di dalam melaksanakan ibadah. Bahkan kata Imam Ghazali, Rasulullah melipat, ya, tempat tidurnya. Rek ditelepon buat pangsarian urang. Rek datang asup kana tanggal 20, tanggal 2 hiji atawa diaparkeun deui wae. Kangjeng Nabi mah kasurna ditilepan, amparana ditilepan. Mangati bantah ditilepan, kasur ditilepan. Ieu lain. Ya. Nah, itu ikuti Rasulullah seperti itu. Artinya Rasulullah semakin giat, semakin betul-betul semangat di dalam ibadah kepada Allah. Semakin. Nah, kita pun, ya, kita ikuti semampu kita, ya, semampu kita. Artinya dari tanggal yang 10 awal, 10 yang pertengahan, 10 yang terakhir, ini harus ada bedanya. Mungkin kalau 10 yang awal kita agak biasa-biasa, 10 pertengahan agak naik luar biasa dikit. Nah, 10 yang terakhir ini harus lebih-lebih di dalam melaksanakan taat kepada Allah. Mungkin kalau kita 10 yang awal, 10 yang pertengahan masih suka melihat yang maksiat, masih suka ngucapin yang maksiat, usahakan 10 yang akhir ini mata kita jaga, jangan kita gunakan untuk bermaksiat. Lidah kita jaga, semua anggota badan kita jaga, khususnya 10 yang akhir dari bulan Ramadan. Kenapa? Ada apa? Karena ada Lailatul. Nah, itu, ya, karena para ulama banyak mengatakan terjadinya Lailatul Qadar lebih dominan pada 10 yang akhir dari bulan Ramadan. Maka perbanyak kebaikan, sedekah tingkatkan, pembacaan Quran tingkatkan, amal saleh tingkatkan, maksiat berhenti, khususnya akhir bulan Ramadan, 10 akhir dari bulan Ramadan. Lain beki araruh taraweh. Iya, beki lega banget buat sini teh. Astagfirullah. Ini kesempatan kita. Ada Lailatul Qadar, ya. Jangan sampai tertinggal kita semua, ya. Kemudian Al-Imam Ghazali mengatakan wa shaumul khusus wa huwa shaumus shalihin. Wa amma shaumul khusus wa huwa shaumus shalihin. Puasa khusus itu adalah puasanya orang-orang soleh. Kita ini mengatin belum soleh, mengatin. Kita ini belum, baru belajar ingin jadi orang soleh. Dan cintailah mereka orang-orang soleh. Kenapa? Ada apa kita harus mencintai orang-orang soleh? Rasulullah SAW bersabda, yuhsyarul mar'u ma'aman ahab. Seseorang akan dikumpulkan kelak di akhirat beserta orang yang dia cintai ketika di dunia. Jadi lamun urang rumah sacan soleh, urang sing daek mika cinta ngamuliakeun ngahargaan kajalma-jalma nu soleh. Mun urang rumah sacan soleh, puasa urang rumah sacan soleh. Atas mati
Karena kita nanti di akhirat mati akan dikumpulkan beserta orang-orang yang kita cintai. Beserta siapa? Orang-orang yang kita cintai. Orang yang mengidolakan artis nanti di akhiratnya bersama artis. Ibu hayang babarengan yang artis ke di akhirat. Oh nah tuh eureun ningali artis teh gimana mung jauh-jauh artis. Kade orang yang di dunianya cinta kepada orang-orang ahli maksiat, dia kelak di akhirat dikumpulkan dengan orang-orang ahli maksiat. Hati-hati kita, jangan salah mengidolakan. Cintai orang-orang saleh. Meskipun kita belum jadi orang, mudah-mudahan dengan cintanya kita kepada orang saleh, dengan berkahnya kita memuliakan orang-orang saleh, kita kelak di akhirat dikumpulkan dengan mereka. Amin ya rabbal alamin. Mating, aduh ya, saya geningan puasa dosa roleh teh geningan. Ulah ngawaduh, ulah ngupat bakari, aduh eta ngupat teh geus jadi ibarat lamun barang tuang eueuh uyahan. Mangading lamun tuangeun teh aya uyahan kumaha? Raos teu? Nya teh aya sarian raos teu? Teu tah eta. Urang mah lamun ngobrol teh jeung ngupat teh teu dicampuran ku ngupat teh asa eueuh rasaan. Rata-rata obrolan urang mah ngupat we. Mimitina teu ngupat teh jeung mengkol eta. Pinterna setan da dipengkolkeun kana ngupat ya. Gila. Ibaratnya seperti itu. Ibaratnya kalau makanan enggak ada garamnya. Aduh, itu hambar. Tah urang teh lamun ngobrol teh dicampuran ku ngupat teh ibarat dahareun teh dicampuran ku uyah. Teu ngeunah euy. Ngobrol teh dicampuran ku ngupat mah teu ngeunah. Begitu ngupat, aduh betah we tah. Lu tadi dah ngobrol teh rek setengah jam jadi 2 jam. Gara-gara naon? Aya ngupat teh eta. Nauzubillah min dzalik. Nah, jadi puasa khusus adalah puasanya orang-orang saleh. Gampang mati. Abdi teh hoyong kengeng ganjaran puasa jalmi anu hoyong teh Mang Ating. Ingin apa tidak Mang Ating? Ingin. Cari Mang Ating. Yang kata Mang Ating orang soleh. Contoh di sini Mang Entis. Wah Mang Entis mah soleh. Cek Mang Ating. Soleh Mang Entis mah. Tara kadangu nyaritakeun kagorengan batur. Tara kadangu ngawadul. Tara kadangu sumpah pasuk. Umpama gitu. Contoh seperti itu. Nah, gini Mang Ating caranya. Mang Ating ngasih buka buat Mang Nah, gitu. Mang Tis, ya haturan Mang Tis kanggo bobor untuk tajil. Karena orang yang memberi buka kepada orang yang puasa diberi pahala puasa. Mang Tis dibere ganjaran puasa Mang Tis dibere. Bari Mang Tis menang ganjaran. Ibaratnya seperti itu. Artinya kalau kita rumasa, kalau kita merasa diri kita belum soleh, cari orang-orang yang soleh, lalu kita kasih buat tajil, kasih makanan buat tapi tetap makanannya harus yang halal, ya itu. Nah, ketika kita mengasih makanan buat tajil orang-orang yang soleh, maka pahala puasa orang soleh itu diberikan kepada kita. Kita kebagian pahala puasa dari orang-orang yang soleh. Kahartos tuh, ibu-ibu kahartos tuh. Lamun rumasa urang can soleh, sing daek mere buka ka jalma anu ngarah naon? Ngarah urang kabagian ganjaran puasa jalma anu kitu carana. Ya mah soleh henteu, mere henteu. Geus saya pokona mah. Cilaka dunia akhirat atau gitu mah. Nah, orang teh ulah kakandun ya. Nah, itu contoh seperti itu. Kemudian fawaqaful jawari anil azam. Puasa orang-orang soleh itu adalah menahan diri, menahan seluruh anggota badan dari perbuatan dosa. Oh sulit ini, masya Allah, sangat sulit.
apalagi zaman sekarang. Ya Allah, kadang-kadang kita ini ya Allah harus banyak istighfar. Mengerti? Kita ini harus banyak istighfar. Baru saja kita lihat Quran, keluar dari rumah lihat yang haram. Ini banyak istighfar. Baru saja kita ngaji, datang ke rumah ngobrol yang haram. Nah itu kita sulit kalau memang tidak mendapatkan pertolongan dari Allah. Maka kita mudah-mudahan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wa tamamu bi sittati umurin. Sempurna kalau orang ingin mendapatkan apa? Puasa, derajat puasa orang saleh, yaitu puasa khusus, ya, sempurnanya dengan menjaga 6 hal. Di mana jelma ngalakonan genep perkara ieu, merhatikan genep perkara ieu, 6 perkara, orang tersebut akan mendapatkan tingkatan puasa khusus, yaitu puasa orang yang saleh. Yang pertama, ghaddul basar, memejamkan pandangan, menundukkan pandangan. Wa kaffuhu, dan menahan pandangan. Anil ittisa', dari memperlebar. Fin nadri, di dalam melihat. Ila kulli ma yudhammu, kepada setiap yang dicela. Wa yukrahu, yang tidak diridhoi oleh Allah. Wa ila kulli ma yusghilul qalba, dan kepada segala sesuatu yang menyibukkan hati. Wa yulhi an dzikrillah azza wa jalla, dan melupakan dari mengingat kepada Allah. Waduh, geus hese wae. Ieu teh karek hiji geus hese teh. Geus teu lulus urang teh, lamun urang jujur mah can lulus hiji ge teh. Ka hiji cenah. Lamun urang hayang nepi kana puasa khusus, jaga pandangan alias soca, jaga paningali urang. Tina sakur-sakur nu dilarang ku agama, jeung jaga pandangan mata kita dari segala sesuatu yang melupakan hati kita kepada Allah. Hese atuh. Hese, Masya Allah, luar biasa ini sulitnya. Mati luar biasa. Pokoknya jangan kita gunakan ini mata kita kecuali kepada sesuatu yang mengingatkan kita kepada Allah, yang baik menurut Allah, yang menjadi pahala. Yang tidak menjadi pahala jangan kita lihat. Itu harus seperti itu. Minimal tong dipakai ningali nu haram lah kitu geus. Geus untung sakitu ge. Hese ningali dipakai ningali perkara nu matak mokeun ka Allah mah geus rada hese pisan tah. Minimal mata kita jangan kita gunakan melihat sesuatu yang diharamkan oleh agama. Jangan melihat kepada manusia dengan pandangan penghinaan. Jangan. Kita kalau ketemu sama orang lain nih ya, hati kita ketika kita ketemu sama orang lain, dia lebih mulia daripada saya. Harus seperti itu. Hati kita harus seperti itu. Ketika kita ketemu sama siapa saja, hati kita mengatakan dia lebih baik daripada kita. Itu harus seperti itu. Jangan ada pandangan penghinaan. Siapa taraka masjid, hina siapa aing nu mulia, wah bahaya itu. Itu pandangan penghinaan. Jangan ada, ya. Jangan ada di dalam hati kita menghina kepada orang lain dengan memandang mata kita kepada orang lain, penghinaan, mengecilkan orang lain, merendahkan orang lain, tidak boleh, ya. Jadi kalau kita ketemu sama orang lain, mereka orang-orang yang dimuliakan oleh Allah, ya. Mereka orang yang lebih baik daripada kita. Harus seperti itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, an-nazratu sahmun masmumun min sihami iblis la'anahullah. Faman taraka khaufan minallah. Nah, ini harus karena khaufan minallah. Siapa orang yang meninggalkan pandangannya dari melihat yang haram karena takut oleh Allah. Nah, itu harus karena takut oleh Allah. Kunaon euy teh ditingali, sugan teh geulis euy. Lah lain mah. Sugan teh geulis berarti itu dago-dago efek teh lain euy. Lain tah ya. Atas berarti jadi meninggalkan barang yang haram, melihat yang haramnya karena rasa takut oleh
Allah, bukan karena dia tidak cantik, ya, bukan karena mata saya sakit. Kenapa kamu nggak lihat yang haram? Lagi sakit mata, lain kerja di soca sanes, ya. Tapi karena rasa takut oleh Allah, khaufan min Allah, atahullahu azza wa jalla imanan yajilu halawatahu fi qalbihi. Masya Allah, Allah akan berikan kepada orang tersebut keimanan yang dia rasakan manisnya di dalam hatinya. Nikmat iman itu, terasa nikmatnya iman di dalam hati, terasa nikmatnya ibadah di dalam hati. Itu ketika seseorang meninggalkan pandangan yang diharamkan oleh agama. Wa rawaja bin Anas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala khamsun yuftirna as-sha'im al-kidbu wal ghibatu wan namimatu wal yaminul kadhibah wan nadru bi syahwatin. Ada 5 perkara membatalkan pahala puasa. Yang pertama adalah dusta, yang kedua ghibah, yang ketiga namimah, yang keempat adalah sumpah palsu, yang kelima pandangan melihat yang haram dengan syahwat atau melihat yang halal dengan syahwat, ya. Melihat yang haram baik dengan syahwat atau tidak dengan syahwat tetap haram, ya. Melihat yang haram, yang kita lihat itu bukan istri kita, bukan anak kita, bukan yang mahram, ya. Lalu meskipun tidak dengan syahwat, tetap hukumnya haram, tidak boleh. Yang pertama jaga pandangan. So kayak nama diajar, nggak setengah 18 ini teh, 18 ini, 18 sok di tengah 20 rek diajar, kamu usum lockdown gitu. Ya, sok diajar ngajaga soca tina ningali anu diharamkeun ku agama. Pokoknya anu haram-haram tong ditingali. Usahakeun ningali perkara anu jadi manfaat, jadi ganjaran, jadi kaberkahan kanggo urang sadaya. Amin. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada saat ini, ilmu yang kita pelajari dijadikan ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat, dan mudah-mudahan Allah berikan kepada kita kekuatan, taufik hidayah dapat mengamalkannya, dapat mengamalkan ilmu yang telah kita pelajari, dan mudah-mudahan kita semua dipanjangkan usia, diberkahkan usia kita dalam keadaan sehat walafiat zahir maupun batin, dan mudah-mudahan hajat-hajat kita digabul oleh Allah. Hajat orang-orang yang baik kepada kita, yang berbuat baik kepada kita, yang nitip doa kepada kita, mudah-mudahan hajat-hajatnya semuanya baik dunia maupun akhirat digabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa-dosa kita mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa ibu bapak kita, keluarga kita, muslimin muslimat mudah-mudahan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan saudara kita yang sakit, mudah-mudahan secepatnya diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Zahiran wa batinan, yang mempunyai segala urusannya dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Keluarga kita, turunan kita dijadikan turunan yang saleh dan salihah, yang saleh dan salihah, yang saleh dan salihah, dan kita semua diberi rezeki oleh Allah yang halal, yang halal, yang halal, yang banyak, yang mudah, yang barokah, dan mudah-mudahan kita semua diselamatkan oleh Allah dari berbagai musibah, dari berbagai bala, dari berbagai wabah di dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita sekalian diberikan oleh Allah rizki husnul khatimah, rizki husnul khatimah, rizki husnul khatimah, dan kita sekalian mendapatkan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dikumpulkan dengan beliau, dan dicintakan hati kita dan keturunan kita dicintakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bijaisina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa bisirri umil Quran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim.
Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا آمين ربنا انفعنا بما علمتنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرأ لنا في ديننا مع أهل القدر أنثى وذكر مع أهل أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل لن دائما وأخلاء يا علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر نحظى بالخير شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر رضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتي سر المنون واغفر أنت أكرم من ستر واغفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى دعنا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار صاحب المصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين يا نبي